Chokihola Assumption Church ningkan phokep kechok sarmumang ketalon. Lakhain ko rapho nilip constituency Chokihola Assumption Church arta ningkan phokep plengsi sarmumang ketalon pon. 1974 aningkan thangthang ni phai Chris year ni si Chokihola Assumption Church impu pon lo. Pining surihni reng ko rapli aningkan anke arta ningkan phokep nang choksi thangthang ni phai sir kep lapen Crazy ni thoma farman sarmumang ketalon paman pon lo. Chokihola Assumption Church sarmumang ketalon pon kijutsi arani mate thangthang ni phai crazy arni adap apor arna maphan induk ardom si arna malam hei chithan pon. Lapen anarlo apor armu chijeng mate rally sitame dampon. Lapen api 1974 aningkan pen 2024 aningkan an Chokihola Assumption Church along fathers lapen sisters asai kikle matung do anaphan karchopon pado labangso sarmumang ketalon along aluhiaman pen kachuhang pon Bishop Pul Matekat Difu Diocese John Timung fathers Vicar General Difu Diocese lapen Paristina long Kurusar President Secretary Sarmara Keja Nimarli Akeja Yud Akeya atumaphan chuhang ponsi kachuhang ateng pen chitong dunsi sarmumang ketalon ahut botor bukan sitame mesen si nithom kijong ateng pen paman long pemei lo pusi tirika matum pen than pon Chokihola pen Philip Tiso report Tiken News. Nilipaha warlong ke hokpet bang ke 1972 aningkan bolang so daplang pa adipsi Katolik Mondri matang ke nang sengcing alang litum lake daplang sa episorong sa episo alang likote habe tiso